гӀалайкум, хундерил жамагӀат. Чан нухалъ ккани, рекӀее бокьара, бицинчӀого гӀоларе, бицинчӀого чӀезе кӀоларе. Суал дир пикриялда бачӀуна нилъерго тӀалъиялде. ГӀелмуялда хурхара, цоги батӀияб масъалада хурхара, гьесие бикъине жо. Мунго гьадин чагӀазда аскӀоб бицине кӀудияб захӀматаб жо гуро. Бокьизеги бокьулеб, захӀматаги суал. Щайха мун илде гъорлъе лъунилан гьикъанани, сунтӀасан дуца байбихьилеб? СунтӀаса байбихьилеб гьудуллъи? СунтӀасан байбихьилеб кӀалъай? Гьеб жо цӀакъ захӀматаб жо буго. Гьеб жо хъвараб тӀехьги гьечӀо дуниялда. Дида лъалеб тӀахьазул. Чанги чиясда гьикъаниги, гьездаги гьеб лъалеб гьечӀо. КикӀасан дуца байбихьаниги, гъоб лъугӀараб рехал ккола, нухги тун доер унякӀалде ура гьарайхала гурго лъаларе, цоги батӀияб нухалъани дагьлъи вукӀин кколанила. Гьелцинги сундасанха байбихьилеб? Манала чуро хурисали дица гьикъулан, сундасан дада байбихьани лъие вукӀинила. Гьеб гьедин захӀматаб жо гурила, дуца цӀакъ захӀматайилан, гӀезегӀан бигьаяб жо бугила. Сундасанха байбихьилеб? Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьилла, гьунги тӀокӀаб гьикъила. Дица гьелдасан байбихьула кинаб бугониги, нилъер тӀалъиялдехун ракӀалъ, кӀалалъ бицунеб жо данде ккун хадуб, гӀаданцаги цо гӀемер гӀайиб гьайичӀого, даги лъикӀ букӀине бегьула, конечно, бокьараб жо. ХӀамзат, мунагьал чура, ЦӀадаса ХӀамзат, Расул, Фазу ГӀалиева. Гьел чагӀи руго нилъер районалда. Цин цӀар ин ара нилъерго районалда, хадуб хӀукуматалда, хадуб дуниялалда. Гьезул бицин лъаларев чиги ватиларо, гьел лъаларев чиги ватиларо. Дица дие кьолеб букӀана суал, гьединал чагӀи рижараб, гьадинан лъикӀаб гӀасруялъго беццулеб батара хундерил, тӀубараб улка букӀара Сирар. Гьадинаб бакӀалда тохлъукье гурелъул гъудин чагӀи уни. Цо Аллагьасул хъвайги хӀукмуги, цинги кинаб бакӀ, кинаб хури, хур кинаб букӀара гьагъал чагӀи, гьагъадинаб кӀудияб бакӀалде рахъинила. Цинги дида цо кӀиго-лъабго нухалъ вихьана мунагьал чура ХӀамзат. Макьилъ. Гуро. Гьадинго. Ода, гъов вачӀунан гӀемерисеха ТӀануси. Дие букӀана 7-8, 10 сон. ВачӀунан, гъо ХӀамзат вачӀине вугил абурахъала, унан гъой, кавутӀи цӀикӀкӀа-микӀкӀар чагӀи, дова тӀохтӀай ун, дой гьанир рихьиз нижги. Щай гъо ТӀануси гӀемер вачӀунев вукӀара, ТӀануси рукӀана гъосул бергьараб гьудулцӀай. Бищун цеве цӀаларав чи вукӀана, жо дибирлъунги МутӀалин абурав чи. МутӀалиб бищунго цӀар бугеб, хадув Шамсудил ХӀумайла, хадув ХӀусейн ХӀумайла, хадув ХӀасан. Гьел рукӀана гьудулзе, дида лъала. Шамсудил ХӀамдас абулев вукӀара, гьеб суал дитӀаса мухӀканго ХӀамзатида лъалила. Гьанчи гӀадин жинцӀиго цӀан, гьесда щиб лъали гьеб бугинчӀо. Гьелъул вачӀунан гъов. Цинги ракӀалда вуго дида, инсуца бицунеб гьадин жо бицанила ХӀамзатица. ЦӀадаги цоги росдада цӀар кӀочон тана, ГӀухьи рагъара. Цо гӀурхъисалъун рагъзеги рагъун. Гьанчи ЦӀадайги жодорго росулъе доги инниги ун, АхӀуд рахъине вури гӀолохъай. Гьадин жо гьабун бугила. Гъол чӀезевли цӀикӀкӀин букӀарал чагӀи ЦӀадаги, Издаваркьо ХӀанзатги. МаслихӀат гьабулеб. Оха. МаслихӀатги абги добги гӀолохъас щиха рагъис щваралас нахъе. Алги, гьанчи азда хадув вилълъунго ХӀанзатги. ДугӀаги гьабун бажарилардайила. ТӀаде гъол милицияги рачӀун, рахъ-рахъалъ гъолги лъутун. Милициялде рачун руго, 70 къоцин бан бугӀалагъа ХӀанзатицаги. МаслихӀат гьайзар. МаслихӀат гьарачи жанилъун. Гье, халайле, ХӀанзатица гьабун бугила кечӀ. МагӀарулъи, магӀарул мацӀалда жаниб бугебщинаб гуч лъазе кканани, гъоб къадахъанас къед гӀадинлъидал шагӀирас гъоб кечӀги гьевули. Гъос хъван бугила: ролъул хуркванали ганщал жалгото гугьумачал ругин рачун жаниб гъойла. Жу жани тӀамура лъабго моцӀги лъебералда цо-цо къоги кканила. Анчи цо дагьги заман арехала, ХьвацӀалила ункъун гъосо гӀурмусан цӀикӀкӀарав вугони, цо дагь гӀолохъалъ ккарав вагъизе гьоркьор гьединчи. Гъосдеги битӀун буго кагъат. Гьанчи туснахъалъув собойлого, саламица дир хъудантида, хъаршада гиргидун гьорола ккуруго, гьанчи хӀалхьун кӀайлай ХьвацӀалидейла. Бицунаго, гьагъадина жо кканиги, гӀадатӀа ццин бахъунаре. Цинги буссиневли гъоб дагьаги цо гӀаданазе муфагӀалъи бугеб бакӀалде. Вихьизеги. ХӀанзатил гьатӀилан гъосул яс йикӀана, нижер кӀуди лъикӀаб гьоркьолъи уна. Мунагьал чурад, гъолъ гьикъулев ун гьадав Шамил кидил вачӀунейила. Гъолъул васги. Гъос абун, эл йикӀунила кидил мун вачӀилан. Гъолъ бицунан цо гӀемераб беццулеб жо букӀинчӀила. БеццичӀониги, ХӀанзатица ай жиндирго яс тӀингъилъи ячун, дой гьанизе бицун рукӀун гьалда маргьай, харбал. Цинги дица абуна, алда гьатӀи цо дида 70 сон мар гьедин чи вукӀана дун, а вихьизе унан, гьал гьадин чи гурищ гъов вугарайила. Гъов вукӀана кутакалда къартӀоги чи. Цо цӀакъго гьетӀизе гьечӀого, цо дагь гьетӀизе тӀагъурги вугунан лъун, рачелги вугунан. Гьанже хьвада-чӀвади, гъосул гӀадина гӀаданде данде ккезе гьавули, гӀадандаса тӀокӀав чилъун жуго гьезе бокьуларо гьедина цо магӀна, жанисан бугеб магӀна, алъ бицунан цинги. Цо-цояхъал бокьуланила гъоси кутакалда кьурдулел чагӀи рихьизе. Цан жуго кьурдулев вукӀарищ, валлагь, кьурдуланила ха, чамачунев вукӀар куцилес. Гьанже ХӀанзатги Расулги гъозул кучӀдулги, гъозул рукӀа-рахъинги батӀияв вукӀана. Цоцадаса цӀакъ кутакалда батӀи-батӀи шагӀирзаби рукӀана. Щиха изул цо БатӀалъи варел. Унха батӀалъи букӀана. Кинабго жоялъул батӀалъи букӀана. Арелъара сунда букӀарищ букӀана. Мунагьал чурада Расулида абуна, дица гьаб дуца, дур инсуца гӀанситӀи гьавун буго кечӀ. Цоги чияс я дуй, яги цоги гьунарав чиясда абун хадуб, цо гӀанситӀи кечӀ гьайилан, гьалтӀаса лъикӀа букӀине бегьула, гьалтӀаса батӀияб гъос тун гьечӀо гъолъ щибниги жо. Щилин гӀемер жо щил жанив вукӀине кколилан. Цан тӀоцесин гӀанса цӀикӀкӀин букӀарав чиясе кумек гьавулеб жо. Лъабайили бохилан абулев вукӀарав умумуца. Цо гӀурул рикьи кӀанцӀизе кколев вугони, гъолъие кумек гьавулеб. Зияраталъ унеха нуцӀида кӀутӀ-кӀутӀизе гьавулеб. ЛъачӀого. Кканани бохалъи кумекалъи гӀунтӀизе. Гьедин бегьулеб, цо лъачӀого борохьатани гӀадалъ рагӀизе гьулеб. Щибниги гъолъ гьайизе бегьулищин жалъул гьоркьо тараб жо гьечӀо. Гьединго гьев Расулица хъвалеб жоялда гьоркьо рагӀа-ракьанде щун, кисгиго гьеб букӀуниде валал, гьеб цолъиги букӀана. Гьанчи кисанха мацӀ цинги гьагъадин лъикӀ къайдалъ жанисан бицуни, унго-унго умумузул мацӀ лъалев гарщай, кида лал тӀагьулеб бугониги, гӀемер лал тӀагьулан, цӀадалса гӀемер тӀанасе тӀагьулан лал. Лал тӀагьулехъала, инсуцалан вачӀин бокьуланила гъоси. Щидан цӀакъ жо гьенир лал тӀагьулехъала. Гьаб лал рехулеб куцалъ къола гьесие. Бокьулъер чияс гурлъул гъоб рехизе ккола. Гьав хасса чи вукӀарал лал рехизе лъалев. Жанисанги къватӀисанги букӀине кколеб оц батӀайизе дуда лъачӀони, гьаб лалги къунаро. Уцазе гӀадаги гӀазаги кьола, гъол рацӀулев чиги свакала. Гьавулищин жалда гъорлъ цо сокӀалъ. Агъаб киса-киги балагьараб сокӀалъи кагътидеги босулев вукӀара, кочӀой босулев вукӀара, лал тӀагьулев вукӀа, хачӀал гьавулев вукӀа, рикьарел рукӀа. Гьагъаб лъугӀарехъал, гьагъадигӀан цӀакъ сокан ругони, дида ракӀалде ккола гьанчи цо гӀолохъайги ахӀун, цӀикӀкӀ-микӀкӀар чагӀи, хутӀарал чагӀаца, яги цо кинаб бугониги, магӀарул театралъ ярун, бакӀитӀи рахъейилан цо жо букӀана. Ихтилат кколеб. Унха. Гьагъ букӀана кутакалда мацӀ лъазе гьавулеб. МацӀ гьагъалтӀаса лъикӀ лъазе гьавулеб жо дие лъайцин лъаларо. Дуца яхъин йолан цо пуланаяс бакӀитӀи. Гьагъалда сверун хьвадизе хьвадун, дуца цо куплет кечӀалъул ургъизе ккола. Хадуб гъорлъ цоги чи ихтилат ккеб гьадаб канлъи гьечӀониги, цо хвел-кӀечӀлъи бараб цо гьанар букӀунан. Гьагъаб оц балейхала, гьагъаб букӀана щина ихтилат ккеб, чул риччалейхала. Гьелдасаги цо ЦӀада гӀевтӀа, Гъунухъ гӀободаги батӀа гьечӀи. Цадамадахъ цо бухӀараб хвел ккани, гӀадан хучӀу рачӀуни. Цинги лайлачуни тархӀиде, гьедин ун ругун гьени уни. Цоцалъ букӀараб гъункиялъ ихтилат ккебги букӀара, хӀалтӀиги букӀара, гӀарацги букӀинчӀи, ракӀги лъияр рукӀара. Аб цадамадахъ гъолъ цинги гьагъадин, гьагъаб цо хур. Цо хур. Дида дадал гьудул мунагьал чурай гӀевтӀаса Мирза вачӀун гьандихъе. Гьанчи дова цо хер чагӀиги гьечӀилаха, дунги мунги гургуйла. Дица бицуна насда гьал нилъедаса кӀудия, гьалги нилъедаса кӀудия. Гурели гьел ругила гӀемер саналар чагӀи, хер чагӀи гьечӀого вугила. Хер чагӀи гьечӀила. Гьанчи, гъосаун гьанчи дуда квеш бихьизеги бегьулел бугониги, Хунзахъ районалда гӀевтӀагӀан баракат бугеб росу бижизе ресцин гьечӀин. ВахӀидан. Щай гъодин баракат бугилан кколос? Ну, ха, щай Мирза эбедин бугил? Нижер росулъ цохӀо гӀевтӀаса росу бугила. ЦӀалун ХӀажи вахъинчӀи, хӀалтӀун устар вахъинчӀи. ЦӀалун ХӀажи вахъинчӀи, хӀалтӀун устар вахъинчӀи. Ва эбща, гьел чагӀи ругила бищун цинги квеш чагӀи. Щизул квешлъи? ГӀебтӀал ругила ращата чагӀи. Нуж тӀанус ругила хӀакимлъи къваригӀар чагӀи. ГӀевтӀил авра росдал магӀна бугила гӀи битӀараб бакӀинав. Нижер я кӀулал гьечӀила, я цохӀого бечелъи киназулго цохӀого. Цинги цӀалун ХӀажи вахъарайхала, киян цӀакъ гьагъав ХӀажи вугониги, гьагъасда сверухъ руги эбел-лъималазул, гьудулазул, гьудулзазул цо дагь гӀамал хисичӀого лъунарел. Устар вахъарайхала гъусулги. Гъой занлъи устар вукӀине бегьулила. А кӀиго-лъабго жанив вугони, тӀубан биросу биххизевул жо вугила. Гьелъ тӀоцей дуда лъазе къваригӀараб жо бугила. ТӀал ругин бищун баракатав чагӀи. Цо нухалъ жинда гьеб бичӀчӀанила, кидаго ТӀанусда ритӀи тӀаде рехун букӀанин жодор колхоз. Жинца инеги ун, хӀакимзада абунил гьаб жо бегьул жо гуро. Умуца абулеб рагӀун букӀана, ТӀанусисан баккараб бакъалъе гьеб тӀал хинлъизевулайила. Гьанже нижее бегьуларищ гьаб колхоз, нижерги букӀине бегьуларищ цо бухгалтер гӀанасев чи? Дица абураб жоги унила ккун, ратӀа гьунила. Цо заманалсан лъанила нижехъа гъоб бажаруларел. Лъанила жо гъолго хӀакимзадияс кӀвей, ну цӀакъ пайда чагӀи рукӀунагин. Дун вачӀиниги вачӀун, дун вуго ХӀамил БетӀергьанасул росдада гӀурав чи, щай гӀакълу лъай вугун дида. Нужеца дойги ун, халги гьавун, бегьулищ, бегьуларищ, гьебгун жалъул гӀемберги тӀачӀо, дица абураб жоги гьавун, гьанже хвезев нужеца доб букӀанщин жо, цӀидасан ТӀанусда ритӀе риччалищ. Гьеб мехалъ бичӀчӀанила жинда, хӀакимчи вахъунаре, устар гьечӀе, гьедин росу бугин. Гъоб кутакалда кӀалда махщелевги, гъо мунагьал чурад гъосулги. Цо кӀудияб гӀи-боцӀелъул, цинги яшав гьайзе цойдагьан гьунар бугев чи вукӀинчӀо, кӀалзул гьунар букӀана бицун чи божуларе. Цо нухалъ абун Мирзада, я вацал, их щолехал арсахъал. ЦӀакъго, цо-цояхъала цӀакъго учузго кьолел жаллъидал. Гьеб цо анлъ-анлъ арсахъги босун, хасалихълъи щвезегӀан кваназеги гьавун. Гьехал хъвезехун цо дагь магӀишат букӀинин дуринав. Гъозгъ бицун жо умужойлеккун росанил жинцаго. Гьанже лъикӀ тӀаде жоги бахун рукӀанила гъол ругониги, гъол кваназизе лъазе кколлъулила гьабги добги. Цо гъубри итлъу гӀунехалъ рекерун рокъойги рачӀун, гъоб тӀарсине вукӀанила нарт тӀун. Къечон хвел рукӀараз гьекъараб гъоб нарт цо-цоккун хванила. Цо бищунго чӀаго хутӀанила, гьеб мехалъ жинда ракӀалде кканила, гьанже гӀаданил хвел вугинчӀо, рачӀа дица жинцаго релъахъизин гӀаданила. Цо цинги цо вас абунила гьеб харилъун хьихьизе ккола гьадин дудинила. Дица гьеб хухалде гьабун букӀанила кечӀ, гӀемерав чияс цӀалулеги букӀанила. Нисриязул ханум хулхули берцин, харилъун хьихьана хьул къотӀизегӀалав. Бицунаго, гьавулаго, бицунаго, гьавулаго, хӀалтӀиги, ихтилат-кепги, гӀаданад буги гьоркьолъиги, гьадаб хур, гьадаб хур ТӀануси букӀа, ЦӀада буга. Цинги цогид батӀи-батӀияб росулъ руго, гьадаб жиб-жиб росулъ буге хуралда щиб бачӀунел лъалев вукӀана росулъ ругищиназда гурониги, росда ругездаги. Гьелцинги цулцадехун буге божилъиялъ, мисал, яс гьаризе унехалъ, хасса чагӀи рукӀара кутакалда мацӀ лъали. Гьез гьеб кьибил тухумалъул букӀине буги цолъиялъул бицарехала, гьагъас абураб жоялда инкар гьавул чагӀи ругинчӀи. Щай? Векеруйниги авулеб бугинчидал. Цинги гъоб кьолбода щал рукӀара, гьали щал рукӀара, гьагъадин бищунго кутака гьагъаб хури бижараб жо буго мацӀ. Гьагъаб мацӀ цинги Цоцахъ жахӀдаги гьечӀо гьеб. Гьагъа мацӀ кина хӀалтӀи гьавулев вугони, къадахъан вукӀа, хурухъан вукӀа, лъилъарел рукӀа, рикьарел рукӀа, лалал тӀамулел рукӀа, гьагъа бакӀалда жани малъулев вукӀана школалда малъизе реццин гьечӀеб магӀарул мацӀ. Гьагъаб къватӀул мацӀ гуро вавгара, къватӀул мацӀ гьесинлъиялъ бицунев вугара. Гьелда гьоркьоб Азе бегьула цӀадасагӀан гвангъараб къагӀидаялъ гьагъадина гьитӀина росдал. КӀиго гьагъадина кутакаб бергьараб дуниялалда цӀар рагӀарал чагӀи. ЦӀадасан баккараб канлъиялъ киналго гвангъизейила гьайзе бегьула. Гьагъадина жо дуниялда цоги батӀи-батӀияб бакӀалда лъугьунеб букӀаралъидал, гьехалъ букӀара цо гӀадат, батӀи-батӀияб хӀукуматазул букӀара гӀадат. Унел рукӀара зияраталъ, мисал, ЦӀадай, бегьиларищ гьагъав ХӀамзат нижехъаги вугилаязе. ЦӀикӀкӀи-микӀкӀар чияс абулеб буго, щай бегьуларе. Нужер цо бащда росдада лъалей ятани, исул гӀурми, исул кучӀдул. Нижер гьани гьавуна, нижер гьанисан буго гьеб кунчӀи, нужецаги ай. Гурго, бегьуларилан. Унха. Цинги бегьула, щай бегьуларе? Цинги авураб бакӀ цо, гвангъи киназевлъидал щвара, киса-киги. Гьелцинги тӀоцеде къваригӀун букӀана гьеб лъул цо нилъер гӀумачӀуней гӀелалъе, гьал умуца гьавулел рукӀанщина, бицунев вукӀарщина жо лъалел хвара гьединав чиги ватизе бегьула, но гьагъалдаса кӀудияб нахъратил гьечӀин айзе. Гьанже ругел гӀолохъада бицун дагьаматилаха, бихьуматилаха. ХачӀал гьавулел куц бокьа-бокьарав чияс гьавуларо хачӀал. Бецулел цоял, хачӀал гьавулел къалел цоял. Цинги букӀара гьадина ханал гирулел. Гьани масъалаги буго, гьани ракӀгӀеги буго, гьани цогидаги буго. Харицилелъул, хъандиреги харицилги рухулел чагӀи цӀакъ дагьагурго ругинчӀо. Цо-цо кӀи-кӀи чи вукӀана росулъ гьав лъалев. Щив гьайизе кколев, кин гьайизе кколели. Гьале чол икъвакьабали куц. Бищунго интерес буго кине кӀикӀулехъала. Гьаб бухьуни куц. Гьаб кигӀан цӀакъ кутакалда бухьунев вугони, гъоб лъимералъе букӀинарищха захӀмалъи? Гьеб, гьал харисал, гьал рекьарулехъала, рекьарулехъала букӀар гьаб. Чахъу хулехъала, гьелдаса бахъулев вукӀар цӀоко. Гьаб жо цадагу чагӀадгурго лалетилархо хьвархьвачилаваналда. КанчӀо рехизе. Гьаб лал тӀамули куц. Гьаниб буго гӀемераб цо сборник. Аллагьас хъван батани, гьалъул сборник къватӀибе биччазе, къватӀибе биччазе, мацӀ лъалев чияс магӀарул мацӀалда гьаб бицине, щиб гьаниб бугебали. ХӀисаб лъалев чияс гьалъул хӀисаб-суал гьайизе. Гьединаб цо рахъалъ гьедина, цоги рахъалъ цӀидасан гъобго хурул бицунехалъ, гьагъадина цоцазда, цоцахъе ракӀ кьун, цоцазда аскӀове ун. Цинги хварав вугониги, гӀурав вугониги, ихтилат ккеб бугониги, гьедин ракӀалда халкъалъул бугеб рокьиги, халкъалъул бугеб къваригӀелги гьеб жо лъалев чи ХӀамзатилъе вахарав чи вукӀинчӀин авлаха. Цинги ХӀамзатидаса цей нилъерго Хунзахъ, ЧӀамкӀа, эв веццун гурго иста жо авра чи киданиги цо-цо жо речӀчӀи чи хутӀичӀо шагӀирзазул. Я ХӀамзат хутӀичӀо, я Расул хутӀичӀо. ЧӀанкӀада жо речӀчӀарав чи гьечӀо. Гьевги, гьанчиги батӀаго нилъер кечӀ хъвазе лъаларел чагӀи гьечӀила абулей гуро, щай? БакьачӀица Шамил МухӀидинов, кутакалда рагӀараб кьанде щун, дир гьудулги гьев цинги, гьесул тӀахьалги аскӀор рукӀуна дир цо цӀакъго свакарахъал. Гьелги цӀалун гьесде ахӀизеги ахӀун цоги куплет абула дица, гьаб жо кида хъвараб жо букӀара. Цо-цо бицун ва цо-цо арилавла. Залму Батирова гьелда лъала. Цинги кечӀ гьавуларе Загьид ХӀажиев. Нилъер районалда кечӀ гьавуларе чи вукӀинеги вугинчӀо. Цо-цо дицаги гьавулани. Дица, да, цо сатирический жо. Гьанже гьелцинги гьагъаб рекӀее рахӀат бугеб хури рижараб ХӀамзатги Расулги, гьел чагӀазул кучӀдузулги, гьезул лъилъул магӀнаги гьеб жо цониги совет хӀукумат бугех, цониги город бугинчӀо гьелъул хасса къайдалъ гьелъул бицунаре. Гьелъул кина хӀасилха бугин абунани дие бокьилаан цо гӀун рачӀулей, гьелъ цоги нухалъ гьал умумудехун ралазеги ралагьун, гьав чи цо пулан ракӀалда вижун вуго. Гьав вижараб хурги къваригӀунелъул, гьагъадинан къватӀи кьоле, цӀикӀкӀи-микӀкӀарац кьоле, умумуца кьоле дарсал гьабсагӀатги нилъеда эхее уне ругонани, цогидал дарсал цӀакъго бегьа жал. ГӀумруялъул дарсал. Унха, гӀумруялъул дарсал, кинаб къагӀидалъ гъоб ниж гӀодоги чӀун гьел цо кечӀ лъазевлъи рукӀунаро. Цо-цо чияс гьагъаб гъос гьавун бахъиналде лъаматулаан. Щай гъоб дие къваригӀун бугелъи, гъосда дитӀасай лъалев вугун буго. ХӀамзат Москвалде инехъала, доехъала гьаница тӀаждада аскӀоб букӀана цо сагӀат лъолеб бакӀалда чванта гьитӀина къара гъоб пистонилаван гъолда. СагӀат борцичӀого. СагӀат борцичӀого цо-цояха цо-цо шайкебекги лъолаангъо. Чвантинса бортичӀого вугини, бикъичӀого вугини. Гьелчиги Москвалде унеха, ХӀамзатица кӀинусго гъурущ лъун букӀун буго гъаб сагӀатги лъоролъун, гьаб чвантини. Москвалде щварайха батун гьечӀо цо кебек. Бичи къваридалин. Гьанчи гьайилищ тӀагӀарчияс цин ццин бахъун, цин гьадин дудин вукӀинарищха? Эхал битӀарав гъос цӀадай кагъат. Умывальникалъул каран кьуричӀей кьерилал васазда салам бице дир. Сапнал гьологьалда гьумер бихьичӀей бахьина къавмалъул къанкумасе кверила. Гьанихъ сверизев, цинги жинди кканщина лъикӀаги квешаги бицинеги бицун, гьалдасан пайда босизе тӀалаб. КочӀол мухъа хъвай. Унха, унха, гьадин кина кканиги, кина кканиги. ЛъикӀа кканиги, квеша. Унха, лъикӀа кканиги, квеша кканиги. 100 сон Расулица бара, 90 сон Фазуца бара. Дида ракӀалде ккола гьеб гьединги гьел ранас, рарас гьанада рекъо бицине ккола гьезул. Ну, гьелгуни разигӀан рукӀинчӀого бицинеги ккола. Гъол руго кутакалда цӀар рагӀарал чагӀи, гьезул бицине ккола. Бищун цей нилъеца бицине ккола. Гьедин цо мурадги вуган дир нилъер. Фазулги бицине вуго, Затилги, Расулилги. Нилъедаса цей цоги чияс бицин бегьуларищан бегьула. КӀодо гьайзе чи щай бегьуларе, мунагьал чуре Расулица хъварал цо мухъал руго: чи чӀагого вецце, чӀагого каке, чӀахӀ тӀабижун хадуб батуларо гьевила. Цевеса индал чи веццун пайда щиб, гьесул каранда ракӀ цӀорон бугони. Ну, гъудин буго. Чи цеса иналде какулеб гӀадат. Гьебги квеш жо гурин айзего. Щай нилъ квеш жо гъорлъ гьечӀи чи гьезиго гьечӀел, вижунго гьечӀелдал. Мунагьал чуралгири дида бихьана гьас жинтӀа тӀасан хъванщина гӀарзал. Расулица. Цо дуда гьикъизе бокьун букӀанила, дуда гьикъичӀони, гьазда щибила лъаларев чи гурила жо. Цо дудаги бачӀине гьулеб пикри, гьале гьал, дидаса хъварал гьавгуни гӀарзал. Обкомалъ кьуна хаджи жиндихъе, гьале. Гьал цӀализе-цӀализе нижее къваригӀараб жо гуро. Дуца гьалда щибила абулеб? Дица гьанасда цо жесал дуца тӀехь хъвалеха, цо гьитӀинаб цебе рагӀи дица хъвалан. Гьаб бищунго квеша жал дутӀаса хъвара, гьаб тӀохьода цебе раялда букӀин кколин. Асан, воре, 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 дуца цӀаларищал, дица цӀалани. Цо гьеб лъикӀа жо бугила, ну, гьеб гьайзе бигьуларил. Дица щай? Цо хӀехьезе бигьа гӀадина, лъие рукӀин, дица бищунго хӀехьезе захӀмат. Щай, Расул ГамзатовичӀ, гъудин букӀине кколей дир хӀисабалда? Цо 50, 100 сонал сан вачӀина цо историк. Вагь, бабай, хадигӀан кӀудияв шагӀир, гьасие букӀун буго кӀудияб талихӀ. Кинацаго веццулей, кинацаго гъоркьалги ккун рукӀуни. КӀодо гьавули. КӀодо гьавули. Гьадинаб дуниял анищинаб ракӀалде ккезе бигьулин. Мун гьедин гьунар ругел лъикӀа тӀокӀа чи лъаларев чиги гьечӀин. ДутӀа тӀасан хъвалеб букӀараб жо, цултӀас цуа квеша. Гьеб жо хӀехьарайхала нилъер къимат дагьги кӀодолъулин. Щай? КучӀдулги жибго тун, цо чиги валан гъочӀвазе ани гьеб цо. Гьалгунияб жал тӀасанги хъван, битӀараги батизе гьула, гьетӀарай гӀемераги букӀуна гьудин, гьехила битӀара жо бадиявлъида бугуна. Гъос авна мунагьал чурец валац. Гьей цо кӀудияб мешайтавнилиги эйларил жинца. Вохизеги эйлищилха гьадин квеш жал хъваравги. Цо жо цес арайхала бицине гьелил гьелъул. Гьаб обкомалъул чагӀаца щиздайли жиндие гьаб кьун. Дица дуца цосинар кечӀ гьелил ав ракӀ биххун ругегъо. Гьале дуе мутӀигӀчиги руги, дуе бокьар жоги гьейла, гьал нижги берцин вихьине гьединатил хатӀог батӀи щивгин лъула. ХӀунчули, речӀчӀули, кьабгӀули жо киданиги ккайчӀо кӀудияв шагӀирасда, шагӀирасда гурониги. Киса-киги дуниялалда букӀараб жо. Гьагъадин дуе кӀвартӀаса кӀварасилан айзе бегьилаха цо-цо чи. Тушманас авулеб жо гӀемерго бигьа жо, нилъерго чагӀаца гьевулелъидал. Гьагъаб хӀехьезеги хӀехьон, гьагъаб баччизеги кӀун, кигӀан квеш бугониги дуниялалъа рокьиги бичичӀого. Гьеб жо цо кӀудияб рохел буха миллаталъеги, гьавураб бакӀалъеги, росдаеги, районалъеги, киса-киго. Гъоб баччулев чиясда гурого гьирлъуларелъул, гьелъ умумузул кици бицевги, бицен буги, кӀудияв хӀами, кӀудияв гьиринав. Гьелцинги нилъеца гьев мунагьал чурав ХӀамзат, Расул, Фазу, ЧӀанкӀа, Заид ХӀажиев. Гьанже чӀаго ругел Залма Батирова, Шамил МухӀидинов, цогидалги, цогидалги. Гьеб нилъер хури, Хундерил районалъул хури, бижара гьедигӀан тӀагӀам бугеб пихъ. ГьедигӀан Цогидав чиясдаса кьечӀи яхӀ. Бидулъуги, щорбалъуги. Гьанин цо кӀалъаралъе гьавурехъала цо нухалъ. Расулица абуна, гьаб нилъер кӀалъиялдаса хадуб жинца цо гьадин куплет гьавунила нилъер миллаталде. ЯхӀги бахӀарчилъи чияр босичӀеб. БукӀана дур чорхолъ щорбазулъ бесун. Чилъи кьвариялъул дуе кьурабаз кьун рукӀараб дарсал эркенлъиялъул. Гьагъаб цинги байрахъ, гьагъаб кунчӀи. ЦӀадасан бугони, БакьайчӀиса бугониги, цогидалсан бугониги, Аллагьас хъван батаги нилъер лъималазе, гьезул лъималазул лъималазе. Цониги умумуца кьураб дарсал кӀочон течӀого. Нилъеда гъорлъ кутакалда цӀарги рагӀун, дуниялда нилъ загьир гьавурал чагӀи гьелги. ЦохӀо цӀакъ дагьал чагӀазда гурого цӀарги лъаларе, гьездаса къураб миллат бечед гьавурал чагӀи гьелги ругелъул, гьеб гьезиеги хъван батаги нилъер бачӀунеб гӀелалъе гьел умумуца бицуниги гьавулиги букӀанщина жо, заман-заманалдасан байрахълъун эхеде босизе щолел лъимал нилъер рижизе. Жакъа ХӀамзат, Расул, цогидал нилъеца цӀехарал, метер цогидал шагӀирзайица, гьеса цогидал. Гьагъаб батӀа гьечӀого, гъоб хури бижара гъоблъидал, пихъ нилъее бищун, нилъееги щвара, цогидазеги щвара. Гьелцинги тӀоцебесеб бутӀа гьаб бицине бокьун букӀараб жоялъул, 70 сон Фасуцаги, 100 сон Расулицаги. Расулил аварагха аскӀове ванчӀого гьев ХӀамзатги вукӀунаро, ХӀамзатил аварагха аскӀове ванчӀого Расул вукӀунаро. Гьезиеги баркалла, цохӀо цӀар бахъарайхала дой гьанир руссинчӀого, сон маркӀачӀу кӀалъарайхал жакъа гьанир рачӀарал Гъайирбег, дуеги баркалла.